Winasya sasat papam sarwa sloka darpanaya. Om Gring Dewa Artanamya Namah Swaha, Om Gring Dewa Tarpanamya Namah Swaha. Acarya sira Brahmana Sidakarya. Amula tamiu kawau dateng adulur lanang wadu. Ida sang tamui lanang wadu. Ida abusana sarwa perang. Saking endi, saking endi pakani? Wah, parang ira karya kita dateng kaya mangké. Lah enak cigda. Pasang tapé, pasang tapé, ulun ring lingga-lingga sira Dalem Sidakarya prawatekin sira Sang Raja Krani. Hei! Wong sang nangana cahya petak umijil saking purwa disa. Ing ulun pinaka dutaning Sang Hyang Iswara. Apan perwarih sira Ratu Dukuh anangun karya iriki ring Abian Masih. Ing ulun pinaka dutaning Sang Hyang Iswara. Pedek tangkil angaturaken sahananing tinari mangsarining upakara. Pirantining upakara minakadi pala bukah, pala gantung, pala rambat muang pala wija. Katur ring Sang Adwa Yadnya. Mugi-mugi amangga sida karya sidananda Sang Adwa. Sira, sira. Sira brahmana sida karya anampéné nuduh pura sira kita. Kita wadanin Sang Hyang Iswara. Yén tonin samangkana, lah enak, lah enak, suksema, suksema sira brahmana sida karya. Enak ada kita rumanjing, rumanjing kita ing jero dalem pada amecikaken lungguh. Lah, pomo, pomo, pomo. Aduh. Enak, enak sira rumanjing, rumanjing mari. Aduh, sira sang tamu lanang wadu. Apa kekelis tu ayu te sira rupanta. Saha busana sarwa bang. Apa mitani ring endi pradesana? Apa pakanira dateng mangke tengah? Lah enak warah kalawan sira brahmana sida karya. Oh, muang, muang anu cahya bang metu maring daksina desa. Kogyo! Ing ulun cerakan Ida Batara Brahma. Pada tangkil ngaturaken sahananing pirantining upakara. Minakadi pala bungkah, pala rambat, pala gantung, pala wija. Sesagane ulamin upakara makadi sukupan katur ring Sang Anangun Karya. Minakadi warih sira Ratu Dukuh wénten diri ring dalem Dukuh Abianbasé. Yén doni samakanu, garjita. Garjita sira brahmana sida karya. Wah, kau sira brahmana sida karya ngaturaken angayu bagia rikta. Mapan kita iki utusan Hyang Betara Brahma. Lah, lah, enak pun sira kita manjing kaneng jero balem. Amecikaken lungguh kita Raden Rahayu. Laksana! Wang, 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 anu wong prapta manggih. Manawa tetap ira sira iki maweh dateng kaya mangkin. Uduh! Déwa, déwa lanang wadu. Saha habusana sarwa pita pasira kita. Saking ngendi para muang pakanira dateng kaya mangkin? Rijeng sira Brahmana Sidakarya, lah enak, lah enak waraha ulun. Oh, sang sing ana cahya jenar metu saking pascima désa. Umijil dutaning Sang Hyang Mahadéwa. Pasang tabé, pasang tabé ngulun ring lingga-lingga Datu Dalem Sidakarya pinaka sujakarya. Ing ulun pinaka cerakaning Dang Hyang Mahadéwa rauh saking pascima désa. Angaturaken saluiring pala bungkah, pala gantung, pala rambat, pala wija, muang sarwaning sari katur ring Sang Anangun Karya. Dumugi juga amengguh sida karya, sida sidi, sida puput Sang Adwiyatnya Anangun punang yadnya. Pasang tabé, pasang tabé ngulun ring lingga-linggih Dalem Sidakarya perawakaning pangrajekan. Sira, sira anglaraken punang suwijakarya ri dalem duka. Ing ulun cerakan Hyang Hyang Wisnu pedek tangkil. Angaturaken sahananing dagingin pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat. Muang ulam sadagingin danu segara katur ring Sang Adué Kaya. Mugi juga amangguh sida karya, sida puput mawastu déwan-déwaning amerta. Apan tinanugraha Ida Betara Wisnu, amurti sira Sang Hyang Daya. Mugi juga, mugi juga waranugraha. Ya. Saksana. Uduh. Déwa, déwa pinaka dutan sira Betara Wisnu. Apan kita sampun ngaturaken sarining sapala wijah, pala badung, pala rambat, pala muang sadagingin mina, mina segara, mina sawah, mina tukad. Iki pinaka jangkepang daging catur ring anggon caira. Sira Brahmana Sidakarya angayu bagia, angayu bagia nampenan sira aturan sira. Yén tore samakada, lah enak po sira kita manjinga aneng jero dalem. Amecikakena lungguh. Ayo, kita ucap aciri genah ya. Sakada. Yén mangkana, yén mangkana. Ing ulun bepraya umanjing waring poyan. Waduh. Déwa, déwa, sang tamui wau dateng nglanang wadu. Saha kabusana sarwa tri Trimurti busananira. Saking endi? Saking endi pradetan muang pakanira dateng kaya mangkin? Lah enak, lah enak warah kelawan sida dalem sida kali. Kagia. Oh, Ing Hyang Sembahin ing ulun maring lingga Sang Brahmana Sidakarya pinaka pangrajeg karya iriki ring Pura Dalem Dukuh Abianbasa. Ing ulun pinaka dutaning Ida Batara Siwa, rauh saking madya désa, angaturaken saluiring sarwa pala, makadi pala bungkah, pala gantung, pala rambat muang pala wija, terus muang sahananing lelata, trena, lata, taru, sadagingin piranti upakara, katur ring Sang Anangun Yadnya, mugi juga amangga sida karya, amangga sidaning puput, sidaning don sang adué yadnya, anangun punang yadnya. Jakada! Waduh! Déwa! Déwa, déwa pinaka dutaning cerakaning Hyang Betara Siwa. Wapan sampun jakep kita angaturaken sarwa timuh. Wapan pawijilan sarwa timuh kalamong dening Ida Betara Siwa. Saisining jagat sarwa mentik ring jagat. Iki pinaka jejakepan ulun anangun karya. Sarwa kalih, sarwa suku pat, sarwa lar, sarwa mina, sampun jakep, sarwa timuh. Iki pinaka jangkeping ulun anangun karya. Yén done kasamakana sira Brahmana Sidakarya ngaturaken ngangayu bagia, ngangayu bagia. Majeng ring Ida Betara Panjadiwata. Yén done samakana enak, enak puasana kita. Amanjenganing jero dalem. Mecikana lungguh dan rahayu. Sing sida. Yén mangkana, yén mangkana. Ing ulun beparaya amanjengana. Mugi juga amangguh dirgayusa, dirgahayu sang anangun yadnya. Wong ayu werdi yasa werdi, werdi pradnya sukasria, dharma sentana satute, werdi sapta warya. Kagya. Niki utus saking dija niki?